Siala buah itu tentu marlas niroha di hari nalapokon. Suasana di hamu lainami namarlas niroha di hari sadarion lainami babak nisi marta. Disok kami tutu jong tulang muna naro siak kuda julu dohot makalason nang boy nakin taudurhon anak ni huriyai dohot boruni huriyai majalo pasu-pasu pardonga sari tayo anggiat matutu martinangi amat tanah mertua debata tudul narion lamar tabama las niroha di keluarga ni lainami berenami tu jalan narion jala tibu mangabing abing pahuppu alani di ho layang las maroham gajang ma umurmu dinalaho parmudu-mudu akka tinodohon dohot kakak ni pahuppu nami otu jalan narion dan pola gajang sidonokku ala gajang depen non angka dong amat dokon. Nasoni madiho bere pahuppu buat pengantin. Yang pertama, opung katakan selamat berbahagia dan selamat menempuh hidup baru. Tetap andalkan Tuhan dalam berumah tangga. Biar keluargamu berbahagia. Angget matutu tibu dililitiat dorna hamu asa tibu hamu mengabing-abing tu zolan narion imahata sianopung asanggiat tutu zolan narion martabak-tabak nasiroha di tonga-tonga keluarga ari tonang nang songoni si matupang mulai ada bahasa taima tu namang luhang itu hatta mola tema di parpungat tadi bagasan sadarion di sonjong-jong hami sian bona tulang suang songoni hula-hula namarha maranggi marga madalu suak songoni matong siat tonga-tonga ni punguan PT MBB nadong di Kota Batam bunga sadaro hanami si sadahan tama hami sian natolu jadi songoni ma di hamurajan yang boru nami digokod dohok jauh-jauh muna tuhami las rohanami maria-ria nang tordinami di perjupangan tabe di bagasta las situtu rohanami las rohanami mengadopi ulota sadarion harap rohanami lubilas marohamu majalo di haroronami jongjong hami di sondina lahu pasahaton ulos si torok tenabu mangulos ibadan mangulos itu di pahupunami meon gajang ma umur muna namang boru payutihu pahupunami na duaon kupenganti selamat berbahagia semoga diberkati Tuhan semoga keluarga yang berbahagia imasa ni hatanami Tuhanmu selalu namang boru nami pasi pulau nami mga songon nidok ninda tua-tua tuhu mahalosi di dolok ni pitu batu hami bona tulang mangulosi amata nomor 2 ribatado yang go nama masuk dolok ni mahami raja di Bangkoro mula tema di tuhata dison rodo hami siat tulang sirait do dison punguan ni raja urik na adong sian lubas sirait gum dohot punguan sian RSS dohot sian ketua umum tado sekum sirait sekota Batam isodo da sida jadi dia mau berename Bapak Marta do ne Marta apala las rohanami mamereng ulota ditikyon hubere kami do sudedo hamu tubuni botokku dison pitu hubilangin akin lengkap ade aka basa-basa ni Tuhan ini boy hamu marpungu ala ni sadani roha au pesa betulla dang na boy yang mengadopi acaraon ala na adong ulaon di bona pasogit do di Jakarta alai basa do Tuhan ini boy do huadopi pungut tahun ditikyon jadi sidohon nami isok kami tutu pungan ni tulangmu madok saya tu hatta matutu nama dongani beberekku ate di Leon Hahipason gajang ni umur asaboy marmununu akapahopon sa luhuna amin songoninang di Leon naka
pasamotan ate tuak ka pahupun ni bei asa boy marlas ni roha tupudian ni hari asa donok ko masongan ni dok ngina tua-tua ador halukang ma tugu-tugu ni lobo ador hatiti tugu-tugu ni horbo neng ma hamo leleng mangolu pairing-iring pahupu satu nomor nini satu nomor nono Matutu. songoni nang tu pahupu nami. Selamat berbahagia ya dari Opung Sirait. Semoga keluarga yang berbahagia, yang dekat dengan Tuhan dan Pitor Hatop dililiti adorna ate. Asa songon na didok kongkon ni upama dohonoko tubuh lalak ma tubuh sikoru didoluk berbatua tubuh anak mamu tubuh dua boru dongamu sahur matua botima ditabai dongat tubuh nami ma do pengurus nami nasian RSS dohot pengurus ni sekota Batam. Mulai tema di Tuhata di Lasni Roha di Sadarion naung majalo pasu-pasu perbagaso matutu pau punami siajoroni Tuhani. Jadi sauti dodon nami amang boru sian hami sian pengurus RSS don nai matu keluarga selamat berbahagia mak. Di ulaunon las rohani na boru don amang boru saya debatama tutu nama masu hamuna saluhutna jala sarumatua matutu hamu payutu taka pahopu pos maroha debatama tong nama ngaramoti aka ahape na pinarsitani roha jadi di siang RSS siang sektor ta adong do saotik songon parbueni holong don otik sosadia bon na boru do amang boru ala arong do yang karan dasar suatu mamer kamu sia jumlahna alayon perhitia don na sisara lasni roha hita di sadarion sisara tangiak kita anggia matutu keluarga ni bahu punamion gabe keluarga nah penuh dengan damai dan sukacita nah tong di bagasan pangaruh di Tuhan jadi las marohamu buat pengantin ya selamat berbahagia buat pengantin. Semoga Tuhan memberkati keluarga ini, keluarga yang kecil yang baru dimulai dan kiranya damai dan sejahtera yang selalu hadir di keluarga ya. Ketika ada damai dan sehatnya sepikir apapun itu bisa terlaksana. Dan doa kami semoga cepat dapat momongan supaya Bapak cepat gendong pahop ini gitu ya. Oke, itu aja doa kami. Sekali lagi, selamat berbahagia. Tuhan Yesus memberkati. Mulai tema punguan nomor Lasni Roha di amang boru do na boru di sordo do kami siat tongatang mane pungata mengadopi kokod do jojo muna na barzolo mulai tema tapasa tutuhan boy dinggan ulot tadi bagasan sadarion tangyang kami do na boy pasaton nami tu amat tadi bata di na boru nami dohot namang boru asa gejang mau rumuna sesor matu amahamo asa boy tong pahituyut pahupon tujulan ni harion. Jadi perhatian ni tangyang kami dohon masongon hata ni nama tua pinat kokujur matu to binitapian tu dia pe amang boru mangalak karo na boru tu sima dapotan persaudia. Songoni matu pahupon nami di pahupon nami selamat berbahagia dari kami keluarga besar Raja Toga Sirait Boru Bere Nang Ibe Bere yang ada di sektor RSS secara khususnya termasuk tadi yang ada dari kampung ya. Doa kami semoga keluarga yang diberkati Tuhan dan cepat dapat momongan. Adong gona di pungguan imemar hite-hite ulus nagajang ulus nahapal sitorok rabu. Tangyak tamai tutu amat tade bata asa hafal ma tutu pasu-pasuna pasaton atau perumatan gomuna. Gajang mau murmuna tujulan nyarion. Asa toktong di perumatan gomuna dapat songon nadok nina tua-tua. Pinati kujur ma tutu pinitapi antung tu dia pe hamu mengalaka mengalugah rumah tangga muna tusima hamuna dapotan dia sahat solu sahat matu botean sahat di pasahat tami ulos perhitian ni tami yang kami tu amat tadi bata sahat mahita tu panggabian sahat tu parhorasan sakuni sahat ni hata jak kami
sian tulang rorobot penasahat mak tuh. Jala diberi kami do di pertikion Allah ni rohanami. Ima dinaung majalo pamasu-masuon hot ripe paupunami siap bogas joro ni tuhatta. Jala tong do diberi kami amang boru do tamu akka namar donga tubuh di namar hanggi asa daun ni rohamu. Dina parimu dimuton ulaun ni anak muna disadario. Jadi alani doron nami ma tuhamu amang boru nami do bere nami salutna songon hatani situa-tua mana madokon ador harupang main na togu-togu ni horbo ador hatiti togu-togu ni lopo Batutu. nang saur matua mahamu tujul anon sahat tu namar nini dot marnon Batutu. jadi begitu juga buat pengantinnya opungnya cuman satu pesan opung kita harus berterima kasih dan syukur kalau kita dalam satu rumah tangga satu-satunya kita andalkan Tuhan. Kalau kita mengandalkan Tuhan, dimanapun kita yang kita citakan, dimanapun yang kita rencanakan, pasti diberkati Tuhan. Kalau dalam satu rumah tangga, kalau diandalkan Tuhan, pasti dapat keluarga yang bahagia, sejahtera, aman, lebih di hadapan Tuhan. Jadi soon hatani si tua-tua maroron nami tuamu popun nami. Arirang marigijang panggonggo mama ditoru. Ari muma saat mamuleng mangolu satu nasaur madua. Hemat. Takima jala walang garege jala galinggang. Sa itu buan anak partai mamu jala ulu balang dot morumuna namora dot pareme. Hemat itu. Pinatikot hujur ma di topi ini tapian. Manang natu dia peamu mangalak kapau punami do maringanan. Sa totong ma dapota persaulian. Hemat itu. Saat isolu ma saat ma tulabuan leleng mahamurak mangolu jala totong ma didongani Tuhan Hemat itu. jadi songoni manang di paupunami ami opungmu di son arong dibuat kami di son ulos nagajang ulos nahapal setorok rapu pita-pita nami mau tua mata debata nomor tua yang gonalau mangulosi badam muna holan amata debataro nalau manga losi daging mudok todimu ima sa nihata nami tuhamu amang boru nami do popun nami lihat Siya tonga-tonga ni Pungwata, PT MBW Kota Batang, adong do di Batu pa anggaran dasar. Ima na pasahaton anong ulos itorok rabu. Tuksongo dia penon na pinatupan ni Pungwata rasanya mang boru. Las marohan ibadam muna, las marohan ito muna te. Gabi jala oras. Ngasipul bekan. Uduti hamu mamu setu hula-hula na maramarangi. Lu ngasipul adong lo be. Gabi ma. Oke. Jadi gabe majalah horas di hamu na tulang nan. Ada orang so dipita hamu godang muna. Dido na tua-tua. Dang boy benon nami tangam muna na lao gabe marbunga. Bunga di tikyor raja nami. Alai di dokon na tua-tua. Dang sudah burung nang pesosakku gabi belia. Dang sudah uhum raja nami. Atik pe si baenon na sosadia. Molo tung jurdu tangan nami marsoba tuhamuna raja nami. Raja ni tutur nami. Setoru satu kijang. Ulilasma rohani rajai. Sidok boti man. Gabi. Gabi. Mau lihat ma di debata amata nomor 2. Di bagasat di kion. Ari nauli ari nanenggan di paluas di bata. Hita boy merlas roha. Ima di pesta adat naguk di parsau ni pahopunami. Mau lihat ma di debata ngasipul saluhut. Nunga makatay na kisyat tulang bona tulang satu gijang siang gijang satu tor. Ngatung di pos saluhut nai. Leh ari tonang. Alaining dohonok po. Mula tuho kamar sogok bodi biak kapula dohonok po. Hatai sudah sasahati. Asa pay tu pasabuhana tua dia barana. Atong sama panipulina siya saluhut nai. Atong dohonon nami ma. Hata saru-saru nami tuho pung. Asa didok ma idok na tua-tua. Asa besar matanya rina. Polta manang mata ni bulan. Asa tubuh ma dihamu. Buru nama lumasari. Doho anak raja panukunan. Hei batutu. Lasuduk nai. Asa jupang akan uli, jupang akan gani. Asa biluak marirang, biluak tutungan yonan. Ada ada so jadi sirang, tol di mu masuk. Saat itu saat tubuh tian,
Lilik kita mangulu, satu panggabian, satu perhoratan. Hei,